Hello, Monalisa. Hello, Dara. Hello, hello, hello. Tamo khai tong tabuk? Diphoni mairok de chakha tabuk mwnai? Diphorokni mai de chakha tabuk? Monalisa tabuk tamo khai tong? Mai da chakha dara? Chayakho, chayakho, tabuk se ang mai chanai, tabuk kisa tongwi mai chanai. Tabuk ang mai chayakho. Nwng khe mai da chakha mwnai? Hello, TR Official. Hello, hello, TR Official. Tabuk ta khai tong? Diphoni mairok de chakha, ta khai tong tabuk? Hello, mwnai, nwng khe mai de chakha hino? Phungni bo chayakho, diphoni bo chayakho, dara. Tamoni bagwi mairok chariya sa nwng? Tamoni bagwi mairok chariya hino? Mairok ok khuya diba? Phuruni bo chayakho, diphoni bo chayakho, mairok ok khuya diba? Ai tongo mai chayakho. Ani video katal nai kha doi? Naijak, naijak. Aro tabuk, aro nai nai. Tabuk live rok paikha nai nai. Mango mwnai Onisa ta mwirok songkha sa nong nogo diphoni khe? Diphoni ta mwirok songkha? Dara, Dara Sekar phaikha, light don thiri mwnai diphor kaham, dara nono bo diphor kaham, Dara Sekar, hwnkhe Dara Sekar nwng tabuk tamo khai tong, diphoni mairok de chakha, tamrok khai tong? O mwnai Onisa tabuk tamo khai tong sa nogo? Mwnai Onisa tamo khai tong? Tamo mwirok songkha nong nogo mwnai Onisa? MB Dagoi nwng live khai, nwng live khai dara. MB Dagoi mane MB Dagoi live khaiya, mane o ani je MB tongmani o baino live khaio. Je o MB tongmani live khaio. Ang takno chai paio mwnai o. Tamo mui mai chakha sa dara? Dara Sekar tamo mui mai chakha? Ang khe tabukno kisa ongo kisa kam khai phaimani, hwnkhe tabukno mai chanai ang bo. Koi GB man salo? Ang salo ongo 1.5 GB mano do, TR Official. Ang salo 1.5 GB mano, o baino live khaio. O he, ani o kobai 1.5 GB ya kobai. Ongo salo 2 GB do, 2 GB, 2 GB. Ongo 299 khaimani, hwnkhe salo 2 GB mano do. Hai Onisa mwnai diphor kaham hwnkha Dara Sekar, Dara Sekar hwnkha dol bai kaham kaka, o, dal bai kakamuk mwnai. Ba nini se mui kaham bele Dara Sekar. Chini khe tabuk alu se songo alu. Muini, mui, ang khe muini bumung rok se sanai muchung phiya, mui hamya sini oro. Onisa Jamatia saka, Dara Sekar nono bo diphor kaham. Mwnai Onisa saka, ang bazar ni tak se phaio, ang tok bahan pai tubuo. Ba mwnai Onisa se gorom belai. Tabuk da nwng bazar ni sopai? Dara hwnkhe join kha, join kha. Hai no tongo leng sukha tak se bazar ni phaio o. Nwng tabuk da bazar ni phaio? Join khai di hindi. TR official nwng comment khai di ba, join khai di hinwi bongno comment khai di ba, hwnkhe se nono join khainani. TR official no kisa join khai ridi phong, Dara Sekhar bai Monalisa, TR official no. Oi, ano khe chariya da Onisa mwnai. Phaidi Dara Sekhar charinai. Chwngno khe chariya diba mwnai. Chwngno khe invite rok khaiya diba. Dara Sekhar bai ang phaio no nong nogo. Dara Sekhar bai ang phainai. Chini bagwi mui rok tondi. Tok bahan songjak rok tondi chini bagwi. Dorjo Aslong, Dorjo Aslong tama khai tong sa nwng angni siyang di. Tamo khai tongo tong sa nwng angni siya di. Hello, Dorjo Aslong, kisa join khaidi, kisa join khai ridi do, nono bo join khai rinai, join back khai rinai, hingkai Dorjo Aslong tabok tamo khai tong, mai di chakha, diphoni tamo rok khai tong, kisa like ri ridi do. Hello, Dorjo Aslong, kisa like ri ridi do, like bo kisa rodi, hingkai kisa join bo khaidi, tini Teliamura bazar wngwi in gorom ta hino mwnai Onisa ha ha, ha ha, dara. Joto mwnai Onisani nogo thanglaina tini. Song song hai tongo mwnai. Song song hai tongo mwnai nini bai. Dara Amarjit, diphor kaham, diphor kaham mwnai. Dara Amarjit nono bo diphor kaham. Dara Amarjit nwng tabuk tamo khai tong, diphorni mai di chakha, tabuk tamo khai tong. Like don mwnai, hambai Dara Amarjit like rimani bagwi. Mwnai Onisa saka tini Teliamura bazar ya Dara Sekhar tini khai Mungia bazar se o, tini khe Mungia bazar se no, Mungia bazar ni din tini khe. Dara Amarjit saka Sekhar kaham de tong hinoi, hingkai mwnai Onisa Jamatia saka phaidi joto, joto, joto dara song, chwng phaiyano, phaiyano, mwnai Onisa chwng joto phaiyano, Dara Amarjit, hingkai Dara Sekhar khe phailainai ni nogo. Chwng tabukno phailainai, chwng dara song bai phailainai. Madhu Debbarma, hai, hai, Madhu Debbarma, Madhu Debbarma kisa ano songo join khaijak, kisa join khai ridi do, kisa like ri rigadi, Madhu Debbarma kisa like ri rigadi. Hingkai nono bo join khai rinai, hingke kisa join khaijak, kisa join khai ridi do, Madhu Debbarma kisa nwng kisa like ri rigadi, hingke nwng tabuk tamo khai tong, mai di chakha, Madhu Debbarma. Hello, nwng khe kaham da dara ma hin sungkha, hingke phaidi dara song hingka Dorjo Asi. Hello, Dorjo Aslong kisa like rigadi do, Dorjo Aslong kisa like rigadi. Dorjo Aslong kisa saka dorkom tongo, dorkom sini kisa like rigadi do, Dorjo Aslong. Dara Amarjit family saka hin. Hai Madhu, diphor kaham hinwi saka. Onisa Jamatia, ihi chaya kho dara Amar. Madhu Debbarma. Ani mukhang nukha ba. Oi Madhu Debbarma hingke kisa like rijak, kisa like ri rigadi do, Madhu Debbarma kisa like ri rigadi, hingkai nwng kisa join khaijak hwnkhe kisa join bo khai ridi Madhu Debbarma, hwnkhe tabuk nwng di ridi do Madhu Debbarma, Amarjit, dara Amarjit saka do Aslong join khaidi. Oi. Hello, Dotjo Aslong kisa join khai ridi. Da, Alak Debbarma phaikha, Alak Debbarma ani live o phaimani bagwi nono belai belai hambai ma rwo. Hwnkhe kisa like ri rigadi. Alak Debbarma kisa like ri rigadi. Tabuk tamo khai tong? Diphone mai di sakha Alak Debbarma. Dara Amarjit number Debbarma tamo, tamo www.com de dara i www.com hai wng tongkha. Alak Debbarma like don, hambai hambai, Alak Debbarma hambai munai, munai Alak hambai nwng like rimani bagwi. Onisha Jamatia, phaidi, phaio, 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 chwng jotono ni nogo phaio tabuk. Onisha Jamatia ni nogo tabuk joto thangnai nai. Sneha tamo charinai tini rok nogo phaikhe bini bo tabuk Onisha Jamatia tabuk bo tok bahan pai tobojak phung bazarni bo tabuk bazarni thangwi phaiphung Alak, Alak saka ang chuak nungwi tongo dara, nungdi, nungdi, nungdi. Ta muirok songkha sa, munai Alak Debbarma, mangso da, mangso bai de chuak nungna nai tong tabuk. Munai Alak nwng tabuk mangso bai de chuak rok nungna nai tong. Dotjo Aslong like khai go, like ta khai, khai ga, khai, khai go. Like ta kai go. Seka Debbarma saka Omales ki joi, Alak, Alak, Alak saka ha hinwi kha. Sokip Debbarma. Hello, Sokip, Sokip Debbarma kisa join khaijak, kisa join khai ridi, kisa like bo ridi gadi Sokip Debbarma, hwnkhe Monsi kaham da tong, sungkha Sokip, Sakip Debbarma, Sakip Debbarma nwng tabuk tamo khai tong, mai di chakha diphoni, tamo khai tong kisa sagadi, Sakip Debbarma kisa nwng join khaijak, join khai ridi, kisa like bo kisa ri ridi, nono bo join khai rinai, like bo ri rinai, Alak ki joi wngkha, Sekar, dara Sekar. Alak ki joi wngkha, Alak Debbarma saka dara Sekar ha ha hinwi mankha, Sakip Debbarma saka oi dara Sekar hinkha, dara Amarjit Sekar subs khaidi. Munai Onisha tok bahan bai mai charinai ta dara Amar. Chwng jotono phaiano mono, Onishani nogo joto thanglainai tabuk. Dara Amarjit saka Sakib, Johnny khai, join khaidi. Hello, Sakib, kisa join khaidi borokno. Nono bo join khai riyano kisa dara Amarjit no kisa join khai rigadi, dara Amarjit no kisa join khai rigadi, dara Sekar no bo kisa join khai rigadi, nono bo bok joto join khai rinai. Obono chwng joto kaisa bai kaisa joto join khailai rinani nango, kaisa bai kaisa chwng joto chubalainani nango. I am going, I am going, hinwi munai Alak saka, I am going hinwi, munai Onisha nwng khe dara Sakib kaham da hinwi sungkha, Sakib kisa sagadi kaham da tong. Onisha ano dara mai, Onisha ano dara mahika ha ha hinwi mwnwikha Sakib dara mairingkha hinwi. Amar, dara Amarjit saka pa Alokno sikala kok kha, sikala sok kha, Alak pa Alak bo sikala sok kha, chuak rok nungwi mankha. Dara Sekar Debbarma. Oi munai Omales hinkha, Sakib Debbarma. Oi sadi dara Sekar, Onisha Jamatia, sabo nwng Sakib. Ha ha ha, hinwi mwnwikha. Onisha saka Omales mora. O Sakib, Sakib hinai Omales da. O Sakib hinai Omales da, ang bumung doi change khaikha, ang sini manliya wng thangkha. Onisa nwng no hamjago. Onisa ang nono hamjago hinwi rwkha. Ang nono hamjago. Onisa Jamatia saka mora omoles munai ha ha ha. Bai Lakmari Riyang phaikha, bai Lakmari Riyang, hello, dipor kaham. Bai no bo dipor kaham. Bai Lakmari dipor kaham nono bo, tabuk tamo khai tong, dipor ni mai di chakha, tabuk tamo khai tong, bai Lakmari kisa saka di. Dara seka jaga ani munai ala khe Pakistan sokya ko, sokya ko. Bai Lapri Riyang saka munai song, hinwi saka, Dara Amarjit saka, Lakmari ma dipor kaham hinka munai, munai Onisa hinka hamjakma, hamjakma bagwi hambai nono munai Omales, bai Lakmari Riyang, dipor kaham joto bo ang nu. Hello, ang nu, hello, ang nu kisa, hello, ang nung kisa ongko join khaidi, kisa join khai ridi, kisa like bo kisa ridi gadi, nung tabuk tamo khai tong ang nung. Ang nung, nung tabuk tamo khai tong kisa join khaidi, join khai ridi, kisa like bo kisa ridi, hingke nung tabuk dipor ni tamo khai tong, mai di chakha tabuk tamo khai tong ang nung, ang nung. Sakib Debbarma, Monisha Muna hinka, Sekar, Dara Sekar hinka, bai Lakmari Kijo hinka, Dara Amarjit, tamo khai tongsa Lakmari ma, bai Lakmari Riyang saka, Joy hu munai song, Sakib Debbarma kaham no ang nungkhe, Dara Sekar saka Joy hu hinwi munikha, ha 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 hinwi, bai Lakmari Riyang munikha, tamo hinwi bo. Dara Sekar, Sakib, Omale se, o, Omale se no bo Sakib, tabuk chang sio bono. Dara Amarjit saka, tai 13 jona mang, tai 13 jona nangkho ang bo live khainani, please jotono sub khaibai di, kisa support khaibai di, please. Hello, hello. Pherang rok dol lo kisa Dara Amarjit no kisa join khai ri gadi, nongno bo join khai rinai, kisa bono live phunukna bagwi kisa bono kisa complete khai ri gadi. Munai Onisa Jamatia, Omales Mora, bulainani, bulainani Mora. Onisa munikha, Sekar, Dara Sekar Debbarma bai Lakmari ma nung tamo khai tong hinka kubui, kubui nung. Oi kubui nung kisa join khaidi, kisa join khai ridi do kubui nung, kisa join khaidi, join khai ridi, kisa like bo kisa ridi gadi, kubui nung kisa join khai ri gadi hinkai like bo kisa ridi gadi do kubui nung. Tabuk tamo khai tong kubui nung? Dipor ni mai di chakha, tabuk tamo khai tong? Kisa sagadi kubui nung. Onisa Jamatia phai di nung se bulai na khai Omale hinka Sakib Debbarma Lakmari ni buma bai dipor ni tamo mui songkha, Lakmari bai Lakmari munai. M it, M it, buji manliya. Sakib Debbarma phai, phai tongo Onisa, borok tongna, borok tongna, phai tongo Onisa, borok tongna, kubui nung musai tongo, kubui nung musai de tong, hingke kisa nung like riri gadi do, kubui nung kisa like riri gadi ano, dipor ni nung mai di chakha kubui nung, kubui nung mai di chakha dipor ni, Onisa Jamatia, Changma Garo phai di, bridge o se kha. Bridge sikka, bridge o se sikka ni, sikka ni, Sekar Debbarma, Dara Sekar Debbarma, tatal nung tamo gan musai tong, ha ha ha, munikha Sakib Debbarma, Onisa riganai, kan Rignai kan ta phai, rignai kan ta phai di, kan ta phai di, Onisa rignai kan ta phai di, do bulai na khe, Sakir Debbarma saka, Amarjit ano subs done khai di, dara Amarjit Sakir Debbarmano subs done khai di bo. Dara Sekar, Onisa, Onisa ano khe invite riya. Mwnai Onisa nwng Dara Sekarno khe invite riya diba? Mwnai Onisa saka, ang omtwi ri gunai kanya jat, ang half pant se kanu mora. Omales kubui nwng saka ang chaya, kubui nwng chaya diba? Kubui saka ang saya, ang saya. Sakib Debbarma saka, o riya Onisa no invite, Onisa Jamatia ha ka mwnai Onisa saka riu tamo, riu tamo riya tongnai sa ha ha hinwi kha. Tai kaisa phaikha Sali hinwi. Hello Sali, hello Sali, kisa like rigari do, kisa join khaiji, hingke join bo khai rigari do Sali kisa, nwng tabuk mai de chakha diphoni, tamo khai tong Sali, hingke kisa like kisa rigadi Sali, kisa mai ongo join khaiji, hingke join khai rigadi kisa do. Sakib Debbarma saka phaidi pen phati rinai bulai, phati ri bulainai ba, Sakib Debbarma saka phaidi pen phati riui bulainai. Onisa hinkha, Sakib Debbarma saka, oi Dara Sekar kok sadi ang bai hinkha, Sekar, Dara Sekar saka, oi koklo, koklo omale sa ha. Mwnai Onisa Jamatia saka, nini khai tamo jati no nwng sai man gulang se, sai man gulang se, ani le pen se phatinai, ani le ha se hamkhuk nani tamo phati no nwng gulang ta khai ta ti bulai man gulang nwng se, nwng se kha, nwng sikha. BM, dol BM phaikha, dol BM, hello, 1 2 1, hello, hello, 6 like. Deni dol mai da chakha sa. Ang mai chaya kho do, tabuk se mai chanai dol BM, kai dol BM nwng tabuk tamo khai tong, diphoni mai de chakha, tabuk tamo khai tong dol BM. Sakib Debbarma phungni tamo bai chakha, phungni tamo bai chakha, Dara Sekar hinwi swngkha, Dara Sekar saka, hello, hello, 3 1 4, ha, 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 hinwi kha, Onisa Jamatia saka, ha, hinwi kha, Sakib Debbarma, Onisa kok paya, biyang thangkha, ha, ha, BM Sekar hinwi kha, oma, oma tamo. Oma tamo. Hello, hello, oma tamo khai tong tabuk. Diphoni mai de chakha, chao, Songita, friend Songita phaikha, hi, friend kaham da tong, friend Songita kaham no hwnkhe nwng khe tabuk tamo khai tong, kaham da tong nwng khe, friend Songita, nono bo diphor kaham, friend Songita no, hwnkhe Onisa Jamatia tamo paiya tongnai sa hinwi sikha. Hwnkhe Dara Sekar BM ki joi hinwi mwnwikha Dara Sekar. Hello Sali, mui kothok mai chaya. Mui kothok mai chaya o. Hwnkhe Sali nwng nini para khe borok kiya sagadi Sali, Sali nwng khe nini para borok kiya sagadi. BM, dol BM saka. Okay, Sekar, ani kam tongo, ang ma thang sinai do. O dol BM nwng thangchinai. Kok kwrwi nini busy rok tongkhe hwnkhe nini busy rok tongkhe thangwi mano. Sali saka mui kothok mai chaya. O nwng mui kothok mai chaya no nwng khe hwnkhe sali nini para borok kisa saka di. Sali kisa nini para borok kisa saka di hwnkhe nwng kisa light rijiya hwnkhe kisa light ridi gari do sali. Saki dema saka Onisha Khichalang, Khichalang, Onisha Khichalang, phatiri bujaknai ang bai ha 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 hinwi munikhe saki seka dema o samung paikhe phaidi BM hinwi saka. Saki dema saka o dara dal bai chao dara sekar. Hwnkhe Ranjit, Ranjita Debbarma. Hello, Ranjita, Ranjita Debbarma Lifestyle Vlog. Hello, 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 Ranjita, hello. Kisa Ranjita nwng join khaijak hwnkhe kisa join khai ridi, kisa like bo kisa ri ridi do. Oi Songit, Ranjita kisa like ri rigadi do, kisa like ri rigadi, hwnkhe nwng tabuk tamo khai tong diphoni, mai de chakha tabuk tamo khai tong, Ranjita tabuk tamo khai tong diphoni, mai de chakha, kisa like riji hwnkhe like ri rigadi. Onisha Jamatia, ani le cha si cha khu mora, ani le cha si cha khu mora, omo le Sakib Debbarma, ano nwng mungsa khai maya ha ha. Sekar dara Sekar Debbarma saka, oi, oi yad o ani yad diphor kapma, kapma. Buji mani abo. Sakib Debbarma, Onisha ani pen ri phaidi. Bini pen ridi phone. Onisha Jamatia, mora omo le si, monai Onisha saka, nini bohok ni naidi ta mora omo le. Alak Debbarma, I am coming. Sekar Debbarma, dara Sekar Debbarma hai norok khe bophuru pen rok khok lai tongkha ha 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 hinwi khe, mai chanai para o, Sali Debbarma saka mai chanai para, bini para khai mai chanai para pho hwnkhe, Ranjita, Ranjita Debbarma saka like done, hambai hambai. Ranjita Debbarma hambai nwng like rimani bagwi, hwnkhe Ranjita Debbarma nini para borok kisa sagadi. Ranjita Debbarma nini para borok kisa sagadi. Kisa join khaidi hwnkhe bo join khai ridi do, hwnkhe nono bo ang join khai riyano, video tola o thangwi comment khaidi, nono bo ang join khai riyano. Nini para rok borok kisa sagadi, Ranjita Debbarma nini para borok kisa sagadi, hwnkhe ani samung bo bajar thang mora ha ha. Sekar Debbarma India hai, hai ka munai alak ha ha ha, Sakib, Sakib lamsogo alak no, alak no lamsogo hinka. Onisha Jamatia, tamo ang nini bohok da tamo? Tusan Debbarma phaikha, hello, hello, Tusan munai, diphoni tamo khai tong tabuk mai de chakha. Tusan Debbarma kisa like ri rigadi do. Hello, Tusan Debbarma kisa like ri rigadi. Tusan Debbarma tabuk diphoni mai de chakha, tabuk tamo khai tong Tusan. Alak Debbarma, dara Sekar. Ang Pakistan se tongo, buini LB naina bagwi India phaio ta ha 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 hinwi munikha Alak Debbarma. Ranjita Debbarma nini live nai tongo. O, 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 o. Hwnkhe nini para borok kisa sagadi do. Ranjita Debbarma nini para borok kisa sagadi. Sekar Debbarma, au buji, buji o munai alak. Alak Debbarma ha hinwi khuchi wngjakho. Alak Debbarma ani pen kutal kutal se sabo khogwi tulang baikha hinwi munikha ha ha hinwi. Dara Sekar munai alak tini horo khe nwng China o thangdi ha ha hinwi mwnwikha, Monai Onisa mwnwikha, Sakib Debbarma, ang Sakib Debbarma sa Onisa pen khogo, khogo buini. Hai diba bo, Seka Debbarma nini pen kwtal Onisa Monai tulang phung Monai alak ha ha hinwi ma khamjakha. Ranjita Debbarma saka, Ambasa o, nini para Ambasa o sino. Sika, sika. Onisa Jamatia ang khokya omtwi nilamni rok. Saka Ranjita Debbarma saka nwng boroni dada, nwng boroni dada, ang khe ongo Dumasoroni do. Ranjita Debbarma ang khe Dumasoroni do, Dumasoroni. Bai Bibika phaikha, hello Monai. Hello, hello, bai Bibika, diphor kaham, hwnkhe tabuk tamo khai tong, diphorni mai de chakha, tamo khai tong, bai Bibika, kisa lai di, je hwnkhe lai di, ta muirok mai chakha, bai Bibika. Sakib Debbarma, Onisa pen khogwi tulango. Alak Debbarma saka, ha, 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 ang thangya Chennai o, ha, ha, hinwi Onisa Jamatia ang buini khokya jat nilam rokni, ha, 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 hinwi. Dara Ans phaikha, like don, hambai, hambai, like rimani bagwi Dara Ans. Dara Ans tabuk tamo khai tong, diphorni mai de chakha, tabuk tamo khai tong Dara Ans. Dara Seka, Omales Monai, Sakib Debbarma, Anisa pen sikok kijoi, Onisa pen sikok kijoi, hinkha, Onisa saka mora Omales, hello, hello Kumui, hello Kumui, hinkha, Sekat, Dara Sekat, Ans boro diphor kaham, bono bo diphor kaham. Sale, sale Onisa diphorni mai de chakha. Sakib, oi Onisa, oi Onisa innat, oi Onisa innat bo khogo ha ha, joi Onisa. Da second joi Onisa hinkha, ihi Kumui mai chaya kho. Ans, Dara Ans Reang, ang le tabuk se mai mui songna nai tongo, nini bachwi kwrwi. O, Dara Ans bachwi khe boro thang ba tini. Dara Ans Reang bachwi khe tini boro thang. Tabuk khe nwng da mai mui ma songchi bachwi kwrwini bagwi. Tamo muirok songna naikha sa, Dara Ans Reang. Sakib Debbarma, ta jodi, ta jodi Onisa, tuphano, tuphano nwng pen sikok. Ta jolidi, ta jolidi, Onisa, tuphano nwng pen sikok. Dara Ans Reang miyani se mui no kwrwi. Miyani se, miyani simi, miyani simi no kwrwi. Nini bachwi boro thang, boro thang hino bachwi khe boro thang. Dara Ans Reang bachwi khe boro thang. Bachwi kwrwi bini boro Ans ni ha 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 kap tikha, kap tikha. Dara Ans Reang bachwi khe boro thang ba. Tabuk nwng nogo saichung da, nogo saichung de mai mui songwi ma tongkha bachwi kwrwini bagwi. Oi Dara Seli ani comment no liya Dara Ans. Onisa Jamatia mora rok, Onisa Jamatia. Sakib Debbarma munika ha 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 hinwi. Alak Debbarma, I am going, chwngkhe English rok maya do, alak. Sakib Debbarma, hinliya Onisa nono, I love you Hindi, Unisha, hingke second BM, dol BM phaikha, dol nwng tabuk boro tong? Ang da, ang nogo se tabuk, dol BM. Nwng khe mai de chakha, dol BM? Tabuk boro thangwi phai, dol BM? Tamo rok khai phai tabuk? Dara Ans Reang, o sale mai mui songwi phai gadi munai nini kumui no, nini kumui no sale Onisha munai. Sakib Debbarma, Onisha kok pailiya ha ha hinwi mwnwikhe. Dara Ans Reang bini para thango o. Nwng khe tamo hin, nwng khe bachwini loge thangmaya da? Dara Ans Reang khe nwng khe bachwini loge thangmaya diba? Dara Sekar saka, BM boro Ans no bachwi kwrwi ni kap tikha kisa, daiji rinani. Sakib Debbarma, oi ani jani Onisha. Oi ani jan Onisha, I love you Hindi mora hinwi swngkha. Dara Sekar, oma, oma le sa hinwi mwnwikha. Dara Ans Reang. Bachwi khe buphuru phainai Dara Ans Reang? Sekar saka, dol BM, dol BM mora gundak sikok ang 29 tarik, 29 tarik o Masili bazaro phai tongo, malaidi mora. O, nwng 29 tarik o bazaro phainai dol BM? Dara Sekar saka, oma, oma le sa ha hinwi mwnwikha, Sakib Debbarma ha ha hinwi mwnwi saka. Dara Sekar, tamo khalainai sa Masili bazaro nwng BM? Ans Reang, Dara Ans Reang, ani tai bo kumu karan korom, kumu korom karam. Ani tai bo kumu karam wngjak tai bo ani ha ha. BM Debbarma, dol BM Debbarma, ani jan bai kisa malai garana ta. Nini jan boroni ba? Dol BM nini jan boroni bai malaini ba? Dara Sekar boro Ans ha ha, Ans Dara Ans mwnwikha ha hinwi. Dara Sekar, ang bo thangnai hinkhe BM. Dol BM, okay, Sekar, ang bai malaidi, o. Masili bazaro phaikhe joto malai mano dol BM bai. Boro thanglainani, boro thangnani hino dol BM, Dara Ans Reang sungkha, boro thanglainani hinwi. Sakib Debbarma, Onisha khunai simi tongdi mora. Sekar, Dara Sekar saka, oma nwng se twidi ano BM. Dol BM saka, Monday o khe ang Aguli o thangnai bai Isri ni nogo o. Bai Isri ni nogo thangnai no Monday kha. Hwnkhe Masili bazar o phaikhe malaidi chwng bai. Chwng to Masili bazar bai bisi hakaliya. Hwnkha. Ang kisa mai chagano do. Ang kisa mai chagano do, no comment khailai di do, comment khailai di, ang mai chagano do. Okay, dol malai yano, malai di, malai di do, dol BM Masili bazar phaikhe malai di. Dol BM Dema, tamo mui jani ba songkha mai chana thangkha, alu songjak se do, mui kwrwijak, mui bo kwrwijak, alu songjak se. Sabo mui song BM. Mui kwrwijak do. Mui kwrwi alu songjak bai se mai chao ang. Saboni mui ha ha hinwi kha. Alu khe muiya da mini munai. Alu hinkhe kisa mui to mui, mui phano kisa alu hinkhe bui aswk chaya, chaya mui rok ta. Saboni mui, alok, aluk, Omales nwng boro tongo ya. O ha ha ha, ni mini kha dara sikha. Dol BM tam saka, dol mini ang bwrwi malai phuru kisa help khai di do. Khayo, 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 dol BM khayo. Nwng boroni bai malainai ba? Boroni bai malainai khe sakdi. Malai di, malai di khayo. Seka Dema, boro ang song hai tongo nini nogo BM bai bachwi kwrwi ani ha ha. Dara Lila phaikha, mini ha ningkha. Hello, Dara Lila, tabuk tamo khai tong, mai ri chakha, diphoni tamo khai tong. Kisa lai ri ri do, Dara Lila, kisa lai ri ri gadi. Dara Sekar saka, Dara Lila, diphor kaham kha, dol BM ni kha ha hinwi. Ba dol BM saka, Solinta, ha ha ha. O, Solinta ni malai di, malai di. Nwng phaikha hinkhe ongo sahor di ano. Ang phaiano. Dol BM. Lila family vlog Dara Lila. Ang bo tongo Sekar ha ha hinwi khe. Da Lila family sekani bagwi. Dol BM saka, Dol mini nini channel mono da ongkha sa. Ongya kho, ongya kho do, Dol BM ani odek phano ongya kho, omoni bagwi ang tabuk ba ongkha kisa tension wngwi tongkha ta, mane obo bahai khe karonai oboni bagwi kisa ang ba tension wngwi tongkha, bahai khe karonani obo karmaya wngwi tongkha ta, kisa chinta wngwi tongkha ta. Dol nini mini channel mono da wngkha. Ongya kho, ongya kho do. Hwnkhe ani bagwi tamo, Da Lila. Ani bagwi tamo Da Lila ha hinwi kha. Tei busuk nang ba Dol. Ani tabuk 300 ni, 300, tai 300 wngkha hwnkhe 2000 wngnai ta. 300 ni bagwi 2000 wngya kho do. Tabuk wngo wngjak 1K, 1K7 wngjak do, tabuk ani 1K7 wngjak. 1K7. Tabuk 6 mas, 6 mas ni bisingo ang complete da khai mano ba. Tai 6 mas tongo ani. 6 mas ni bisingo complete khai mano. Dara Sekhar Debbarma saka, Onisa khe biyang thangkha sa, mui se songwi tongwi khana, mui songna thangkha bo, mui songnani tok bahan songna thango bo. Hamjakma kupulung, ha, ha. Hamjakma kupulung hinkha. 1.7, 1.7. Dara Sekhar nini sogwi bo ta, Da Lila, Da Lila. Nini songwi bo ta, nini bagwi songo bo ta, Da Lila hinkha. Dol BM, Dol, 10 tarik o ani live phaidi. Evening 6ta to 8ta o ang nono live o direct phunugwi 32 ghonta watching khai ano to Dol ta wanadi. Phaiano, phaiano, phaiano. 10 tarik o no, 10 tarik o 6ta, 6ta o, 6ta ni simi 8ta. Phaio, phaio, phaio. Kisa ang khai kisa omni bagwi wanai tongkha ta, amo no kisa, nwng kisa ano bo kisa support khaikha di omoni bagwi. Nono hambai ma rwo. Je ang YouTube, mane YouTube ni kam khaimani, YouTube ni je, YouTube ni mane, YouTube ni samung khaimani tabuk bai pura 4-5 bosor wngkha na, tabuk bo complete khaimaya kho ang. Tabuk bo complete wngya. Da Lila nini cherai lomba da, lomba da. Da Lila nini cherai lomba da, lumba da hamkha, lummani da hamkha. Da Lila nini cherai lummani da hamkha. Da Lila. Sekhar, Da Sekhar saka munai Omales hambai nono. Dol BM saka, 10 tarik ni simi khe ang direct watching support khainai jara channel twi tongnai rokno ang live o direct phunugwi watching khainai 32 ghonta khe. O, hambai, hambai, kisa karugari do, kisa ano bo kisa karugari, hwnkhe ang phaiano. Bai sri phaikha. Hello Munai bini, hello Munai mini simi nungkhana. Hello, hello, bai, bai, bai Sri, diphor kaham kha. Diphor kaham, diphor kaham, bai Sri, nono bo diphor kaham. Like, like don, hambai, hambai, like rimani bagwi bai Sri, hingke bai Sri, nwng tabuk diphorni mai di chakha, tabuk tamo khai tong? Bai Sri diphorni mai di chakha, tamo bai sa, alu songjak bai mai chao. Dol BM saka, hello bai Sri chakha hinkhe, bai Sri tamo bai chakha, ang alu songjak bai chado, dalila, Sri ma no miya se bachwi hino ang. Dol BM saka, bai Sri 10 tarikh o ani live o phaidi. Evening 6ta to 8ta. Phaiano, phaiano. Ang bo phaiano, hwnkhe bai Sri rok bo phaiano. Welcome bai Sri, diphor kaham. Bai Sri khe tabuk tamwi rok mai chakha sa bai Sri. Dalmuri rok da. Hamjakma, mwnai hamjakma phaikha. Mwnai hamjakma phaikha. Bai Sri saka, mwnai BM nono diphor kaham. Kaham mwnai Sekhar nono bai, bai de hinnai bachwi na, bachwi na Isri ma simi sadi Isri ma. Mai da chawi tong dara, mai chawi tongo do, mwnai hamjakma mai chawi tongo. Hwnkhe ha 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 bindi bachwi kunu ringdi. Ha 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 bai Isri saka ring, ha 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 hindi bachwi kunu ongya hinkha bai Isri. Bai Isri ang Monday o Aguli o phainai bai. Elizabeth Koloi ni nogo o, bai Rakmari Reang, hello, hello, norok bai kisa, kisa, attention ma, bai Sri saka, hello, mwnai hamjakma hinkha dara Sekhar. Tamo bai Isri ma comment thik khe riya tini mistake mang. Don Sri Bolok. Hello, Don Sri Bolok kisa di do. Nono bo ang join khai rinai do. Don Sri Bolok. Don Sri Bolok nwng tabuk tamo khai tong mai di chakha di phoni. Nini para borok kha kisa sagri do Don Sri Bolok. Nini para borok kha kisa sagri Don Sri Bolok. Hwnkhe Sekhar Dema ani mwnai hamjakma diphor kaham. Bai Sri saka. Da bai Sri saka, yo hinwi saka. Hamjakma Dema, diphor kaham bai Isri mairok de chakha. Mwnai hamjakma nwng khe tabuk tamo khai tong mai de chakha diphoni mwnai hamjakma. Don Sri Bolok saka, mini ang join khalai rikha, ano bo khalai ri do. Don Sri Bolok nwng video tola o comment khai di do. O video tola o comment khai di, hinkhe ang thangwi back khai rinai ta. Ang live paimani pore nono join khai ri anw Don Sri Bolok. Isri family saka, sorry, ani khe tini bwkha hamya. Bai Isri, tamo bwkha hamya ba nini? Tamo nini, tamo bwkha hamya ba? Lila, Dara Lila, tamo hinnai nini bwkhani puila no bo song di ta, sung di ta, tamo hinnai nini bwkhani puila no bo sung di ta. Mwnai da Seka Dibor kaham, Dol BM saka, nono bo hamjakma, Bai Sri saka, Mwnai Seka chakha, Dara Seka saka, Lakmarima bai nwng tak school da, Lakmarima bai nwng tak school da, hwnka. Ang Dara Ansri ang tamo mai chana le ya. Mai mui chajaya wngwi tongkha ta, comment pori tongkha ta. Bai Sri saka ano, Bai Sri, Dol BM saka, Bai Sri ano jolijak, o bini bwkha hamya phung tini. Bai Sri ha ha ha, koloi se. Koloi se, Dara Seka saka, oi mai chadi ha ha, Dalila miya se tongthok tongmani tini tamo wngkha Sri Isrima. Don Sri saka, chaya kho mini ji o. Ta muirok, muisong, ta muirok songkha nong noro. Don Sri bolok ta muirok songkha nong nogo. Hwnkhe nini para boro keha sakari. Don Sri bolok nini para boro keha sakari. Hwnkhe Ansri ang, Dara Ansri ang boro ha ha. Dalila bo muni tikha. Hamjakma chaya kho dara. Ta muirok songkha sa mwnai hamjakma. Bai Sri chaya kho mwnai hamjakma. Ansri ang mai cha sidi mora ha ha, hamjakma. Rest khwlai tongo kisa. Rest khwlai tongo kisa hinwi saka hamjakma. Family program se tamo, tamo family program ba? Kisa sakari ta chwng bo tamo program tong nogoni. Family ni tamo program tong kisa sakari ta chwng bo. Bai Sri. Dara Ansri ang, ang le tabuk se mai mui song tongo kopal hamya. Hwnkhe, Dara Sekhar saka, Don Sri bolok saka, Don Sri bolok saka, nini mai rok kucham wngbai khuna. Dara Sekhar, Dara Sekhar, oi ani bai Srima, kai Dalila tamo, tamo mokol muktwi ba sadi joto YouTube family chwng tong bele hinwi saka. Mwnai hamjakma saka, hai tamo wngkha sa bai Sri Tusan Dema. Lo Tusan Dema nwng khe tabuk tamo khai tong, mai de chakha Tusan Dema. Tamo nwng comment rok khai di ba nwng khe. Ni Ansri ang, Dara Ansri ang mai bo cha di, comment bo pori di, mai bo cha comment pori o. Oi mai, oi mai khopcha, mui khopcha khe comment khopcha khe pori di. Omo hai khe no pori tongkha do, mai khopcha, hwnkhe comment khopcha, omo hai khe no pori tongkha tabo. Dalila saka family program sadi saiman nai jar hinkhe sadi boro ha ha hinwi Bai Sri family saka, sorry kubui no ani nokni mwnai gari. Bai Sri saka, Bai Sri saka, sorry kubui no ani nokni mwnai gari accident wngo mwnai Sekhar. Oh. Boro thangmani gari accident wngkha bai Sri. Bo jaga accident wngkha ba? Bo jaga thangmani accident wng hino. Donsri saka, ani para Tuidu o mini gym. Second saka, dara second saka, oi boro ha, bai Rakmari saka, oh my God, bahai khe wngkha bai, bai Sri saka gari rok hamliya, jotono nosto wngkha. Dalila tabuk bo goi konsi condition ba, tabuk bo gai condition ba, bai Rakmari Reang saka boro thangnani, boro thangmani, boro thangmani swngkha. Hamjakma saka hai buphuru accident wngba bai Sri, hai butwi butwi khe wngsa accident ha, hai second saka, dara second saka hai butwi khe wngsa accident bai, bai Sri saka Udaipur, Tipaniya, Tipaniya, Tipaniya o se Udaipur Tipaniya se, Udaipur Tipaniya se, bai Rakmari Reang saka o hini, Dara Lila saka o hini Rakmari ma Reang saka hospital da tabuk le. Hamjakma saka driver khe kunu wngliya da bai Sri, second, dara second saka hinkhe tak accident wngnai bo hospital o, bai Rakmari ma saka hospital o da tabuk le, bai Lila saka da Lila mini kisa siring khe tongadi, Isrima ni kok pura sai man di kisa. Bai Hamjakma, Hamjakma, Munai Hamjakma, hello da Lila, dipor kaham, BM, dol BM saka, bai Isrima Kaitor de tongo nwng bai tini khao suriwi tongdi hamya jorao katiwi tongnai norok no bole chubanai suriwi tongdi, kolomwi tongdi, jesa khe phano hambai. Ang nwng phaikha. Oi, ang nwng, nwng khe tabuk tamo khai tong? Dipor mari chakha ang nwng. Bai Sri saka ani munai khe dukhu le manliya. But je bike bai phainai bo borok khe sai manliya bahai jani wngno. Hamjakma Debbarma saka boro accident wngba bai Sri. Bai Sri saka tini coming, tini morning, tini morning go se nukgo accident. GB saka, bai Sri saka GB. GB o da o jaga. Bai Sri saka ani munai no driver munai sekar. Bai Sri saka tabuk GB hospital se, tari saka o hinwi saka. Bai Sri saka munai sekar hinwi. Nini munai driver hinkhe program wngana, wngano tangwi naigadi bai. Ang ulo kok sanai do. Bai Sri nwng thangsinai wngkha kok kwrwi thangwi mano. Nini bo onek program tongo tini. Nwng program tongtwi twino nwng ano support khai tongkha, nono belai belai hambai ma rwo bai Sri no. Dalila bye bye hwnkha, Dalila bo thangsinai. Hwnkhe hamjakma, mwnai hamjakma, mai kisa charwna dara tei bai song tata. Mai kisa charwna dara tei bai song tata, mwnai hamjakma thangsinai. Do oko bai Isrima thangga si oko num, bai Isri saka, bini personal gari ta mwnai Sekhar. Sekhar Debbarma saka, dara Sekhar saka da, borok, o borok khe bai wansa se mwnai. Ang thangkha do mwnai song, thangdi, thangdi, bai thangdi. Da Sekhar saka wansa rok hinkhe bejal kha, kaplai phano nwng thangadi, tei kaham tongdi, saka Dalila. Kumui songkhe thangjak. Kumui songkhe thangjak man da, thangjak mang da, oh. Kumui songkhe thangjak mang da. Nwng strong women jora bai mwchangwi control khaiman o, I believe, I believe, believe. Dalila tamo hinwi SMS delete khaikha. Tamo mui mini alu, alu, alu. Alu songjak, alu songjak. Mai chagadi mwnai nwng. Ang tabuk mai chai phaiwi tabuk samungo thangsinai. Tabuk ang samungo thangsinai, samung khaina bagwi tabuk 2ta baje khe hwnkhe ma thangsinai. Kam khaina bagwi. Do ko munai mini nogo thangna hinkhe thangdi, thangsinai do. Jotono dipor kaham. Dara second no dipor kaham.